Ellauno. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Ellauko ko iya, walakko. Mohon maaf, mungkin menurut kita, makkeda, masessani je. Harusni je masiga ko memang. Mungkin menurut kita baik, tapi kita tidak tahu apa menurutnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taung ajajingenna Nabitta. Engka tu yaseng Raja Abraha. Ibu? Kan mega ro bola to pole mammauli to? Nah, mapparengeranga. Satu, aja lalo gaga mappunnai sifa'na Raja Abraha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Wakil Bupati Kabupaten Pinrang, yang saya hormati dan saya muliakan para Bapak Ibu anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kapolsek, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Danramil, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Lurah atau Bapak Desa, yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anakku semuanya yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pertama-tama dan yang paling utama, ripatarakkai tanrang asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Natopadangka hadere ri lalenna yonrong napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tennapodo pada yala manekki adising-disingeng, ajjappa-jappangeng, asalewangeng, asagenangeng, teppe, natopada engka lolongeng riasengnge anyameng-nyamengeng, asalamakeng ri lino, lebbi-lebbi pa ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Tenrialupai massalawa na mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancaji akkacuereng lao ri maneng, natopada salama ri lino, matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Kalau jadwal saya, mungkin ini jadwal hikmah, ceramah hikmah maulid yang terakhir pada tahun ini. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, tentu iyaro pada idi maneng matu pakkutana ri laleng kuburu, pammulang, "Man rabbuka?" Niga puammu? Iyapa namalemma ribali iyewe, narekko ripegau'i sempajang lima wettuewe. Narekko memang marasaki, makkada ataki pole ku Puang Allah Ta'ala. Kita ini adalah hamba. Nah, iyako memang metto marasaki makkada ataki pole ri Puang Allah Ta'ala, hambaki, insya Allah pasti ibasilennereng ipakkasiwiatta, iyanaritu sempajang lima wettuewe. Kedua, narekko marasa memaki iyaro idi ataki pole ku Puang Allah Ta'ala, de nabajaki tuli tappasala, de nabajaki tuli madosa lao ri Puang Allah Ta'ala. Kita kan manusia biasa yang tidak pernah lepas, de nengka na de to leppe pole ri asenna atassalangeng. Maka dari itu tentu ipasilennerengngi pakkasiwiatta, iyanaritu sempajang lima wettutta. Nasaba sala siddi Narekko abbarakkakenna iwegoi sempajang lima wettuewe, mancaji lalengngi yaddampengi dosa-dosata lao ri Puang Allahu Ta'ala. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Nae sempajangnge napebeleki pole ni mappejaji. Kedua, pakkutana ri lakki buru, "Ma nabiyuka?" Niga nabimmu? Iyarko yakkacueri ampe-ampena Nabitta, pertama, carana Nabitta beribadah. Yakkacueri cara-carana Nabitta, insyaallah malemmai ribali. Yang kedua, yakkacueri ampe-ampe malebbina Nabitta lao ri padanna rupa tau, makkotoparo ripancaji ri lainna toparo, insyaallah malemmai ribali makkeda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkutana matellunna, malaikae ri lakki buru, "Ma imamuka?" Niga imammu? Kammana teteppi makkeda Imam Beddu, Imam Malik, imam, niga sani mata koe? Hah? Imam Selatan? Hah? Ya? Imam Selatan. Ah, hebat iye kampongnge. Ah, napakkuruntu asanna Provinsi Sulawesi Selatan sibolo. Alhamdulillah. Tanrana imam, aro gurutta. Mangsana ero imatta perlu to makalebbi. Perlu to makalebbi. Masagi matu, sori monrina Puang Allah Ta'ala, mancaji sabi maneng ro. Kada, iyatu, biasa mundanga mabbaca doa, makessing batena sidakkaika, iyatu kesi, maka ko medalai sebagainya. Tidak mungkin ero muajai madda tu juta, lele-lele, tata-tatangi alena, lo mako, dan lain sebagainya. Karo Pu Imam perlu pakalebbi. Imam Selatan. Kam. Engkalingani, addampengi kampong. Ah, aja tersinggung, Pung. Ah, addampengi kampong. Pakkutana lakki buru, "Ma imamuka?" Kammana tau makkedaki, "Imam Selatan." Boleh. Tania pi ro, tania, tania. Tania. Aga rupale? Orang yang mengamalkan Al-Quran dan yang membacanya dan mengamalkannya, barakkana iyaro toli baca Korangnge, barakkana iyaro yamalkan itu Al-Quran, malemmai ribali makkeda Al-Quranul Karim. Makkeda malaikae, "Attinrono, pada-pada tinrona botting paruewe, muruntu onro kaminang malebbi ri sesemu, iyanaritu onro illiyyin." Kon carana, tasaka-saka bateku bacai. Ah, pokokna tabaca mui. Tasaka togi, tappetta togi, tabari bongka togi, titi togi, lenga togi, cungkiri togi, bacani. Memang, siko matu manunna na manu. Apalagi ko makkisibukuni, ai, ajana kasi. Memang, ko to makkisibuku atau tolona makkeda sya, untuk makkeda sya. Amat lagi bayar sibuk wewe. Jamaah rahmatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabacami. Maka iyatu barakkana itu perlu dibaca itu Al-Quran, jamaah rahmatan muliakan Allah. Iya nama saya di hadis ini. Mega, mega balainge. Qul huwallahu ahad ta'dilu salasatin fil Quran. Nigi-nigi to bacai, qul huwallahu ahad bawa nabaca. Pada-pada decenna narekko nabaca sepertiga Al-Quran. Napiro surah Al-Ikhlas, belum lagi yang lain-lainnya. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tellu pakkutana na kiburu. Iyaro sesana, aku matu pada masar, natattamba. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana melo yala sifarengngerangeng. Makkeda, iyaro wettu taung ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, oi, Bu. Mega na mante ko bolata. Mega na to? Mega na. Ajara, pokokna pasti mega. Kada manengka, sedangkan idi ko boleh alhamdulillah. Kani bantengnge, kani kato-katoangnge, kani langga-langgae, kani oringnge, engkani sanru'e, engkani kamaneng, penno. Alhamdulillah. Pegani kopie, pegani gollae, engka to silitere, engka to sikaca-kaca. Taroni teppu maneng, baik moto malanga. Ah, engkani ni. Kani karoppoe, kani indomie, kani rotiewe, kani teriguewe, kani agewe, lengkap ko bolaewe. Alhamdulillah, pannasunna meni degaga. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manu matu matu, amin. Manu matu matu, tenaka. Ibu, aja jodoh rahasianya Allah, Bos. Ya kan? Ah, Aja mubatu rennu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Elloko ko iya, walakko. Mohon maaf, mungkin menurut kita, makkeda, masessani je. Harusni je masiga ko memang. Mungkin menurut kita baik, tapi kita tidak tahu apa menurutnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau ajajingenna Nabitta. Engka tu yaseng Raja Abraha. Ibu? Kan mega ro bola to pole mammauli to? Nah, mapparengeranga. Satu, aja lalo gaga mappunnai sifa'na Raja Abraha. Aga iyaro? Peddi ati. Ka iyaro tau ajajingenna Nabitta. Itellai tu tau gajah. Ah, karena nabaca onna, anatta ro, ustazata ro na, karena nabacaki surah Al-Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Karena nabacangaki. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja lalo gaga mappunnai sifa'na Raja Abraha. Aga sifa' Raja Abraha? Satu, peddi ati. Peddi ati. Tegi monro tujunna peddi ati. Makkeda Raja Abraha, aga mana masero lebbi, natoli engka tauwe akko medo ria tana Mekka iyaro wettuewe. Nagangkangi kedua, nappunnai sifa' akella-kellangeng. Loi lo kuasai tana Mekka. Ko de nulle kuasai lo makkasorang. Bo, we bo. Narekko buraki mahikmah mauli, nangka mopa mappunnai satu, peddi ati, bali bolana melli oto, alena marung, bali bolana duppa gaba, alena makkakkang, bali bolana melli kulkas, alena mekke, bali bolana melli kipas angin, alena maccenne, bali bolana menre umroh, alena mattawafe. Ebo? Ebo? Ngoa ri mulanna, kella-kella ri tengngana, sapu ri bale cappa'na. Bo? Bangsana ero, engkana nalaki doko-doko tauwe, aja mutoli jelling sidappemu makkeda magi na maloppo ero beccu iya. Aja mucawa, tobako. Jamaah, ebo? Ebo? Tapi ko mana nanaki batongeng, pasedangkai di bacara maderri hilaf. Memang manessa-nessa engka taroki, tamani masigie. Nappi pada masalaki kongka mundanga. Kongka malello malanga doko-doko, aja lalo moki koro yorona makkeda penceramah. Apa pura kajajiang, tamaka masigie, napaka ko mabange, witai, wah, cantik ladde yaro newe, engkau kina penceramah, tikku lalo tawaku na yewe. Sisanna selesai caraewe, menre ka kotoewe, degaga menre kotoewe. Tegi lao, ternyata menre kotona maccama. Jadi, saya tidak berburuk sangka. Saya tidak berburuk sangka. Oh, yaro paccama singkatang. Kepanjanganna paccama, paccarama to. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Kar yasengnge. De weddikki mangua, de weddikki mariati. Aja mariati. Bo. Pada idi mabbali bola, aja mutolo sipadi-padi rarati. Apalagi di ko kampotta e, loi pemakarang mancaji desa, Desa Sempa. Desa Sempa. Ye koloi napaturu barakkai Puang Allah Ta'ala pole ri langie. Napubba barakkana Puang Allah Ta'ala pole ri tanewe. Makessingi teppatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Apa itu takwa? Melaksanakan segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, engkaki makessing amakketta. Aja sipadi-padi rangati. Atiullah wa atiur Rasul wa ulil amri minkum. Taati Allah dan taati Rasul dan taati pemimpinmu. Aja mucacca pemimpinmu. Ye konta sifa'na mucacca, ada peko. Pak Desa, magi ya wekka siaga mappatama untuk bantuan BLT, aga sana bantuan apa, bantuan kamu bikin jaro bantuan makkukue bale rakko aga siba tello siba kamu bikin jaro, deni gaga? Deni gaga? Engka kan murakenna ki dia kro? Ibu? Engka murakenna ki makro? De gaga? Engka? Mage, loki. Ebo. Iye ko engka misalna balikna, keinginata, ada peki. Ada peki. Makkada padde. Melo tunu ka kasi, tabantu ka. Ko barellu turuki. Kare wakil bupati ta e. Maccennena ko Pinrang. Ede ka bawa cenne apa bagian agam jeru jokkai. Iya, Pak, mabbelle-belle amana. Inde weddikki mabbelle-belle. Alhamdulillah. Tuli uruntu alena tomatoa malebbita Bapak Wakil Bupati Haji Sudirman Bungi, cocok di? Ya. Tuli uruntu kasi maccarama. Maccarama. Mana sana majokka hadir maulid. Iya kelebihanna iyewe Bapak Wakil Bupati ta, alhamdulillah, macca to maccarama. Agaro, lengkap tu jasana libana, makessing mappakalebbi. Pamagai sedia-sediaan iya makkeda, kama halangi maccarama e, tappa alena lanjutkangngi. Alhamdulillah. Gellona, apa toni manyamekki nawa. Tapi dia takappo, cabberu-beru ni. Weh, bahasana na iyewe sibana Nabitta manyamekki nawa e. Hilmang, dena toni majjamaru. Dena toni mattamussu. Iye, iye. Nappa mabessa toba. Iye, onro bessana Bapak Wakil Bupatitta, de bau haji, nateppuna haji. Langsung kaccenga, amin. Ya, apa biasana tu kui lanti, tawe to mallanti itu mabbere. Ya toh? Menna aja no. Jamaah nama. Menna aja ni Pak Wakil. Tapi paling tidak, paling tidak, paling tidak, kayak ila lagi decengnge, iya toh? Alhamdulillah. Bapak Ibu yang rahmati, sampai kampung. Nah, Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu satu buah. Aja lalo kasi salah-salah ki. Pada idi sikampong aja, Bu. Iyaro idi rupa tauwe, engka maneng jata, engka maneng kekurangatta, engka maneng dosata. Sigello-gellona rupa tauwe, namui risseng maja tauwe sampai batu maleha, malepa, tapi engka siddi laleng, agaro, watawasau bil haqqi watawasau bis sabar. Iye mereka dunia mampar dengan tangan, paling tidak dengan mulut. Kalau misalnya tidak dengan mulut, paling tidak pakai hati, doakan. Aja na dari tata, Bo. Yekko engka anu masalah kita misalna, menre ko beritae, maka mappako sifa'na yanu e, menre ko Facebook e, menre ko TikTok e, aja mutoli seri ko anu maja, mancaji dosa totu ku idi. Namo mate ki masolo-solo dosana ku idi. Jangan. De na wedding. Mulai malam hari ini, Bu, yekko engka tita anu masalah aja. Loki ga manre juku makebbonna silessuretta pada-padatta rupa tau? Tidak kan? Nappa sininna dosana iyaro tau ipakkong ero, idi mala manengngi. Bu, coba bayangkan ku ini di posisi ero. Contoh, iritana makkeda, "Oh, selingkuh anu." Misalna, menre ko beritae, makkeda selingkuh anu apa kue, naserto, sungguh terlalu begini, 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 begini. Aja, Bu. Bu. Terutama makkunraie. Contoh. Bu. Aja. Engka maneng jata, engka maneng. Pamage nigi-nigi subbu jana badanna rupa tau, Puang Allah Taala subbu tau jata. Parellu makessing assisompungetta padatta rupa tau. Duribatil adu aina masukibu illa bihabli minallah wa habli minan nas. Mattunai, terhinai, degaga angkata idi labo rupa tau. Riolona Puang Allah Taala, narekko salah sidina masolang. Assisompungetta ki lao ri Puang Allah Taala, iyarega assisompungetta padatta rupa tau. Bo, yekko nabejariki tauwe, nacaritaki tauwe, napeddiraki ati tauwe, taroni la napeddiraki ati tauwe, yang penting tanai dipeddirangi ati. Apa magai, pura ibahas sifanna Nabitta makkeda, yekko nabejariki tauwe, de nawedding wale ja. Innallaha ma'as sabirin. Na iya Puang Allah Taala sibawa to sabbarae. Puppu pagarewe, sanna anu rigarewe. Asal engka toli loppejariki, Pak. Toli nacarita jaki, toli nagau bawaki tauwe. Cukup sabar, appissaki ku Puang Allah Taala. Pekko carana mappisseng, aja takkeda, "Oh Puang, napeddireng ati mare, melo tulu kaka sippo, pageppewi bokkaluku." Contoh. Dena weddikki makkuro. Makkedami, "Oh Puang, ata mabolekko idi, degaga ullekku kesippuang. Usarakka maneng lao ridi. De talanga baca ko de ulle mpawe kesippuang." Paddoangenna latona Nabitta. Asal ikuasai tana Makkah. Lo isolangi Ka'bah e. Iyaro latona Nabitta Abdul Muttalib, tuda ko babana Ka'bah carnunnu, bela do. Oh, Puang Allah Taala, ata mabolekko idi. Degaga ulleku sangadinna ulle tamarbo. Makkuko matulu tau rennu appuang. Desa nakkeda latona Nabitta, "Oh Puang, karo kasi Raja Abraham aja ladde ampena e. Liwa peddi atina kela-kela. Lolo kuasai Ka'bah, Puang. Oh Puang, paturungi manye adumu, patirmu. Paturungi manye puting baliumu. Pacappu maneng Raja Abraham." De. Kasinganna ampena latona Nabitta. Tapi Tapi abu idi mabbali bola, boy, dessa gaga. Natatta tongeng alena. Ko massase mabbali bola, dessa gaga. Buru ni ero nenena to mate riolo nungki-ungki maneng mopa. Manu metto ko naseng iko nene muroba riolo mappakko, mappakko, maka tena betto ko ibu manato mappakko, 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 nana mappakko, mappakko. Aja makkeda we, aja sebaccarama engkalingani. Aja, aja na maga senang. Ebo. Ebo. Iyaro tu perlu yasengnge paddissengeng. Apa ko maccarama ka? Aja gaga sisala-sala, pada idi, pada rupa tau, pada makessing aseng mamaketta aja. Iyana sibu maccarama iko na pada matinro ko tu. Sala cedde nengka gora ya, amin. Mate anakmu dewe, arani ro. Bo? Bo? Itu pentingnya itu apa sikola ki? Saya lanjutkan. Jalalo bu nana. De to siwada nampoi ka, Bu. Bu. Aja na de to siama abe. Bahkan si betul-betul maka Nabi ta, la yadkhulul jannata qati'u, de natama suruga to ye pappettunga sisompuana badanna rupa tau. De, aja muladde caccai. Bangsana engka pattatto, pamabo. Aja muladde caccai pamabo sibawa pattatto e. Aja mua, kamu tu bagi sewa wettu, tena doangi nasihati dengan cara yang ma'ruf, dengan cara yang baik. Suatu saat nanti pasti engka mana wettu mappedecenna. Jakka mana iyaro pattatto to cacca ladde e, iya maro matu mutumpule ko jokka kiburu e. Memang, deso macai aya sama dakwah. Engkalingani mawattatto mapprotes makkunrai monri tengnga. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah. Bu. Matoa, jangankan dalam masyarakat, ini lagi dalam keluarga. Matoa ewe aja muladde cacca ladde manetummu. Pamagai, tidak mungkin to lagi tappa yoni, tana makkeda tegi lo manetunna. Loni cemme. Pelan-pelan. To sogie, aja mutalewa-lewa. Ja. Engkana lo ipau-ipaunna. Engkana li goggo bawa tawe bulona goppa. Pelan-pelan. Iye mato senna, iye mato rede, iye mato rede, iye mato matti, iye mato matti, iye mato mangu, iye mato mangu, iye mato mancaji tana. Aja makkeda betul, wadangi lakkaimu. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iko tuli pengesi lakkaimu? Bo. Bo. Aja. Takabur, biasa ka makkeda, wah, aga mate, aga tuo. Pole na gaje missengngi kaya sepaccala, hati-hati. Pakkamparna Puang Allah Ta'ala, "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adzabun azim." To bangsana iyaro to ripada makkeda aga tu aga mate. Pole naga missai makkeda, ipabuta mettoni mata pakkitana, mata parengkalingana, mata tina. Paccallamani battawana to mappakkongnge. Bu? Bu? Muritani Nabitta, "Ya Rasulullah, gano umma'mu magana cedde battama na suruga?" Keda Nabitta, "Nasaba mega mappunna sifa al-wahang." Aga iyaro al-wahang? Cinta dunia, takut mati. Bila datang rasa cinta, hati-hati dan waspada, jaga. Engkalingani je jolo. Ih, mawata memang. Yekko elo-kelo tappa macakka. Tapi ko maccarama tuli makkeda magami je nabaja, magami nabaja. Ko makkelo iwaja madda 7 juta. Maccara mewe de gaga bati-batingi. Memang isoro lofi-lofi mi. Lisui, salamaki. Lettuki. Oh, bakka. Bu. Maga, maga kan ero. Bu. Maga nakoro cinta dunia. Maga nafsu, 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 nafsu. Ikuasai di hawa nafsu. Tangang kamate lo gambusunna, nafsummu solangiko, sere atimmu rannako. Nakero. Eba? Iyaro di rumah tangga weddikki harus dikendalikan alewe. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia diciptakan dalam bentuk yang sebaik-baiknya yang dianugerahkan oleh Allah, potensi akal dan potensi pikiran. Alhamdulillah. Jadi, ridi, kesimpulannya yaitu adalah berfastabiqul khairat. Berlomba-lombalah dalam kebaikan. Ya, roh? Berlomba-lombalah dalam kebaikan. Ya, kirita te make buaga senna. Paling tidak itulah tadi saya sampaikan. Kalau tidak bisa dicegah dengan tangan, cegahlah dengan mulutnya. Kalau tidak bisa dengan mulut kita, paling tidaklah dengan hati kita, dengan mendoakan mereka. Karena biar bagaimanapun, mereka juga adalah saudara kita. Kata Nabi, siapa yang menyayangi, dia akan disayangi. Bahkan Allah itu Maha Pengampun, lagi Maha Pemaaf. Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Seddi ba dosa de nadampengi Puang Allah Ta'ala, dosa appadduangeng. Mempersekutukan Allah. Iyaro ba dosa de nadampengi Puang Allah Ta'ala. Innallaha la yaghfiru an yusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, man kana dalalan ba'id. Na pura de nadampengi Puang Allah Ta'ala dosa to mappadduae. Na kida dosa selain itu nadampengi Puang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Terakhir. Aja pauno iye. Ibu. Satu. Makanya Nabitta, kaya torna baca la tona Nabitta. Makanya Nabitta, nigi-nigi to koloi messu pole bolana, nabaca bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Tellu najamingekki Puang Allah Ta'ala iya to essoewe. Satu, najami Puang Allah Ta'ala napattuju lalengekki jama-jamatta itu essoe. Dua, najami Puang Allah Ta'ala yalaki dalle sigenna-gennaka untuk idi sekeluarga itu essoewe. Tiga, najami Puang Allah Ta'ala pabeleki pole ri abalae. Messuki pole bolewe, Pak. Biasa narampe anre gurutta. Jadi mau mata dampengika. Akkeda onna alena kasi MC ta sibawa teman-teman lebbita, Bapak Wakil Bupati Pinrang, makkeda anre gurutta. Mohon maaf, Bu, saya bukan anre gurutta. Saya hanya penceramah biasa. Ya, penceramah biasa makasi. Totoku pole tukungnge. Ya? Bo. Memang. Ini ada senang ke bakal doli ka. Bo. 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 Karena jadi iyaro baca, ko tolo messu. Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Tuh, satu. Kedua, iyaro idi ko to tama aga senna, iyaro idi ko yakkaceri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko to matinro, de namarigaga to majjene-jene ki jolo sebelum matinro ki. Ya. Kedua, ko to matinro to titi kanang, miring ke kanang. Ya, titi kanang ki. Makkeda magani ko giling tinro kau titi kiri, ayami ko simulangan rekeng. Ah, ko to giling. Makalolo siko makkeda, balik kanan, gerak. Contoh, contoh. Itu dua. Ketiga, Ibu. Tuntuna mana ye? Ketiga, ko to katulu-tulu maja, aja to ceritai. Aja to ceritai, Bu, ko katulu-tulu majaki. Tapi agi pegau, motoki mammeccu sebelah kiri tiga kali. Tapi ita jolo sidappemu, kamang kalakkaimu. Muammiccu ya ma keboppa. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Bo. Ro. Keempat, aja taba biasa de tamalampe kanukutta. Keempat. Lima. Agaro de aja nabenni abissa pennewe. Hah? Biasa ero engka makkunrai, elewi nappa nabissa pennena, aja. Pamage, taddengi abarakkakenna buliana lakketta. Ya. Maisi pamage, kongka malappo koro sesa ero nakatulu maro setang. Ibu? Makkeda makkunrai, "Ustaz, pemali mabissa penne wenni tawede." Wah, desa gaga desana. Pemali mabissa penne wenni te, ternyata selidiki, oh, pemalinna makkunrai kuttuewe. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, alhamdulillah. Sebenarnya masih banyak yang mau saya sampaikan, tapi karena waktu yang membatasi kita, terima kasih atas segala perhatian. Kurang dan lebih. Ibu, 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 ada apa yang kasih? Iyaro iya, aroniwi, nyawa dodo, jantung beccu. Iya, jantung beccu natita ni tu, iya mitu maloppo ka, iya mitu maloppo ka tita, Pak, majasa ka. Na iya ko de wajasai, nibi-nibiku. Nya, iya, ko bangsaku mate, ih, nalari ami tau ini. Memang, iya, nalari ami tau. Iya mato lenga, iya mato titi. Awe, lebar buat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, iyanaro. Namuni cedde buku mabbarakka mui. Amagi-magi nabarakka lo ridi lebbi-lebbi untuk alena sendiri to mabbicara mancaji papparengngerang ridi nennia mancaji mappangaja untuk alena sendiri to mabbicara. Kita doa sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah ya Allah semua kesalahan dan dosa-dosa kami semua hamba-hamba-Mu yang hadir di tempat ini ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikanlah pertemuan kami ini, ya Allah, majelis kami inilah pertemuan majelis yang Kau rahmati dan Kau berkahi, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, mudahkan segala urusan hamba-hamba-Mu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, limpahkanlah rezekimu dengan penuh keberkahan, ya Allah, kepada kami semua hamba-hamba-Mu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jika ada hamba-Mu yang sakit di tempat ini, ya Allah, maupun keluarganya, ya Allah, angkatlah penyakitnya, ya Allah. Jadikan itu sebuah kesabaran dan penggugur dosa-dosanya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya, tenang. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Yakka maneng kadakku tappasala, iyarega gaukku tappasala, taddampengika maraja. Atettongekku riolo alebbiretta maneng. Urapa memang mi aleku galongkong. Namuni galongkonga narekko to mapanre majettaki mitteka, wedding matu riala pabboso namadisi to malasaewe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.